I bas persikapenta, i bas perminggunta sendah, ras kita ertoto, ertoto kita. Jahwe Tuhan, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, i ja i bas kebaktin perminggun kami i bas wari si sendah, ate kami ndengkehken kataNdu si meherga erkelang-kelangken pandita kami. AjariNdu kami kerina si pulung i jenda, Tuhan, khususna liturgi, bage ka pe ras khotbah. AjariNdu kami gelah banci dengkehken kami kataNdu si meherga man kami kerina si pulung i jenda. Iundang kami Kam, Bapa, i bas mulai kebaktin si pemena ras si pendungina kami banci erdalan alu mehuli. Bujur Bapa, iendesken kami toto kami enda i bas gelar AnakNdu Jesus Tuhan kami. Amin. Turang dingen senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. Turang ras senina, minggu enda igelari Minggu Rogate, si ertina ertotolah. I bas buena perbeben geluh i doni enda, megati kal erbahan manusia mbiar, kote dingen eraru ate. Tuhu, labo manusia ngasup mulahi bana i bas buena perbeben geluh. E maka, arah kebaktinta enda, ate Dibata nuduhken maka Ia me temanta arih ras pertoton, gelah lit pengarapen ras gegehta ngalaken perbeben geluh. Mari dage kita ngadap man Dibata si jadi temanta arih, si mereken serpang pulah i bas kita ndalani perbeben kegeluhenta. Alu mehamat perpulungen radu ras kita tedis. I bas gelar Dibata Bapa ingan guna nehken pertoton, i bas gelar Jesus Kristus si ngajari kita ertoto, ras i bas gelar Kesah Si Badia ertoto man gunanta, raduken ras kerina tendinta. Perkuah ate i bas Dibata Bapa, i bas Jesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. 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 kita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Sabap ise si mindo ngalo kap, janah ise si ndarami idatna kap, bage pe ise si nuktuk pintun italangi kap. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu rende kita ibabai organis ras song leader. Perpulungen enggo banci kam kundul. Berita kerna kiniulin dingen kekelengen Dibata man manusia. Turang ras senina, Dibata mereken diriNa jadi inganta, nehken pertoton, Ia setia jadi inganta ngampeken kegeluten ukur. IangkaNa sora pusuhta, gia la siangka nangkeli perbeben geluh. Ia si mulahi bangsaNa i bas kepiceten ras kebiaren nari, dingen iteguhNa pusuh si kote kempak keriahen. Kukataken bujur bandu, Tuhan, Kam kap inganku cicio, ingan pusuhku nuri-nuri, ingan tendingku pekesahken. Nginget perbahanen Dibata si mehuli, mari sipujilah Ia erkiteken kiniulin alu ende-enden pujinta ibabai organis bage pe song leaderta. Kinata kegeluhen manusia i lebe-lebe Dibata. Pertoton e me inganta nuriken isi pusuhta man Tuhan. Turikenlah kearun atenta ku adepen Tuhan alu pertotonta. Pertoton e me ingan peseh kerna sura-sura geluhta man Dibata. E maka mari dage situriken sura-suranta i lebe-lebe Dibata arah pertotonta. Pertoton e me inganta nginget kerina kalak si engkelengi kita, rikut pe kerina jelma si jadi temanta pekena-kena doni enda. Mari dage situriken sura-suranta si mehuli kempak Dibata kerna temanta manusia. Mari dage sipegegehi pertotonta alu ras kita rende kitab ende-endenta ibabai organis bage pe song leaderta. Man bandu. Selamat perpulungen, radu ras kita kerina tedis. Dibata ngaloken pertotonta. Turang ras senina, guna pepaguhi pengarapenta i bas Tuhan, dengkehken dage kata Dibata kerna pertoton. Ertotolah kita man baNa, sebab Ia ndeher ras kita. ItimaiNa kita katawari pe, janah italangina pinggelNa guna megiken pemindonta. Keleng ateNa man banta, icidahkenNa keleng ateNa dingen perpadanenNa man banta rasa lalap. Bandingken Jesaya 44 ayat 22. Meriah ukurta, Dibata tetap ertima nandangi pertoton anak-anakNa. E maka genduari cidahken keriahen ukurta dingen ngataken bujur man Dibata arah kitab ende-endenta, pebae organis bage pe song leaderta. Perpulungen enggo banci kam kundul. Gundari seh me paksana kita ngogeken Kata Dibata bagin si pemena, si ibuat i bas kitab Jeremia 33, ayatna si pemena kari seh si pesiwahken. Kuogeken secara tunggal man banta. Sada nari padan pengarapen. Tupung aku ipenjaraken denga i bas kesain pengawal istana e, reh ka kata Tuhan man bangku. Tuhan si enggo njadiken dingen nepa doni enda, janah encibalken ia i bas inganna. Ia kap si ngerana man bangku. Ia si gelarna e me kap Tuhan si ngataken, "Lebuhlah Aku, e maka Kualoi kam. Kuturiken ateKu man bandu perkara-perkara si mbelin, si la terantusindu." Aku kap Tuhan Dibatandu Israel, ngataken maka kerina rumah i Jerusalem dingen istana kerajan Juda iruntuhken me. Sia-sia saja kam lawes erperang ngelawan benteng-benteng si enggo ipajekken kalak Babilon. Si e erbahanca kuta enda dem alu bangke-bangke kalak si Kugudam, alu pernembeh dingen rawangKu si gara. Enggo Kutundalken kuta enda, erkiteken kejahaten-kejahaten si enggo ilakoken kalak si i je. Tapi Aku si nambari kuta ras rayatna, dingen Kubereken mulihi man bana kejuah-juahen. Kucidahken man bana dame la teralang ras ketenengen. Kubahan maka makmur me Juda ras Israel, jenari Kupanteki mulihi bali ras si nai. Kubersihken ia i bas dosa-dosana nari si enggo ilakokenna kempak Aku. Kualemi me dosa-dosa dingen pemberontakenna. Jerusalem jadi ulu keriahen, kehamaten, kemegahen man bangKu. Kerina bangsa i bas pertibi enda mbiar janah nggirgir tupung ibegina si mehuli si Kubahan man kalak Jerusalem, janah ngidah kemakmuren si Kubereken man kuta e. Terjeng jenda ogenta kerna Kata Dibata si pemena. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Senina ras turang bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, begiken bagin Kata Dibata si jadi bahan khotbah i bas kesempaten enda. Mari dage sipebulat lebe ukurta ras kita ertoto. Ertoto kita. Puji-pujin, pengataken bujur ipenangkih kami man baNdu, Tuhan. I bas kesempaten si berekenNdu man kami guna megiken kerna kataNdu. Ngaku kami, Tuhan, erbage-bage situasi-situasi si harus ibentasi kami. E maka mindo kal kami perkuah ateNdu. Tuhan tetap mpegegehi kami. Tuhan tetap ngarak-ngarak kami. Janah Tuhan kalah si mereken kepentaren man kami, gelah ngasup kami ndalanken bagi sentudu ras peraten Tuhan saja. E maka pegegehilah kami salu kataNdu, Tuhan. Bereken ka pengertin man kami guna ngantusi bagin kataNdu, dingen bereken kalah Kesah Si Badia si mpegegehi kami guna makekenca i bas tengah-tengah kegeluhen kami si tep-tep warina. Kuasai kemahenNdu, petunggungken Tuhan ia lako melasken kataNdu ku tengah-tengah kerina perpulungen Tuhan. Ngerana dage Kam, Tuhan, kami kerina jenda anakNdu enggo sikap megikenca. I bas gelar Tuhan kami Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Bapa nande, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, mari sioge bagin Kata Dibata si jadi bahan oratenta i bas kesempaten enda, erpalasken i bas Jakup bindu 5, Jakup bindu 5 ayat 13 seh ku ayat 18. Bagenda kata Dibata iogeken kami man banta kerina. Adi lit sekalak i bas kam ngenanami kiniseran, ertotolah ia man Dibata. Adi lit si ermeriah ukur, rendelah ia muji Dibata. Adi lit si sakit, idilonalah pertua-pertua i bas perpulungen, gelah itotoken pertua-pertua e ia dingen iminakina i bas gelar Tuhan. Pertoton si bage sibahan alu tek man Tuhan, tentu mpepalem kalak si sakit e. Malem me ia ibahan Tuhan i bas pinakit e nari, janah ialemi Tuhan me dosa si enggo ibahanna. E maka, akukenlah dosandu sekalak-sekalak i lebe-lebe temanndu, janah ertotolah kam pekepar kerna teman, gelah malem kam. Pertoton kalak si bage, pertoton kalak si bujur ergegeh kal. Nabi Elia pe manusia nge bali ras kita. Alu tutus ate ertoto ia gelah ola nusur udan. Jenari lego 3,5 tahun dekahna. Kenca ertoto ka ia mulihken, reh udan i langit nari, jenari taneh mereken asilna. Seh i jenda me, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan i japa pe kita ringan, dingen pengarapen kami maka sehat-sehat kita kerina. Senina ras turang, minggu enda igelari Minggu Rogate. Ertina ertotolah, ntah pe mindo man Dibata. Senina ras turang, ertoto enda hal si penting kal man banta. E maka bagi nina Johannes Calvin, kesah kalak Kristen e me ertoto. Enda nuduhken maka la banci lang, memang setiap orang Kristen harus ertoto. Ertoto jadi sada hal kebutuhen kal man banta. Jadi senina ras turang, uga realitana. Lit bas sada penelitian ngatakenca, 20 seh 30% denga kepe warga GBKP enda tutus ertoto. Si debanna kai? Masih sifat kontemporer. Ertina menganggap bahwa ertoto enda teridah atau tutus tupung lit perbeben. Adi aman-aman saja, bagi tempa gelah enggo ertoto saja. Jadi senina ras turang, i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, adi sungkuni man banta kerina, apai dage buen nge kita ertoto? Apai dage kita tutusen ertoto? Tupung paksa aman-aman, ntah tupung paksa mberat? Apai dage tutusen kita ertoto? Tupung lit sura-suranta, atau sebalikna, tupung paksa meriah ukurta? Banci sisiki-siki bas dirita sekalak-sekalak. Nah, bapa nande senina ras turang, ngaku kita sekali enda, maka enda menjadi bahan renungen man banta ngajuk kita gelah nggit kita, tutus kita, ras tetap min kita ertoto. Piga-piga pedah, senina ras turang bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, ipedahken man banta sekali enda guna mperbagasi kita i bas kesempaten enda. Si pertama, bapa nande senina ras turang bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus. Toto e asamta nggeluh. Toto enda asamta ngalaken situasi si ugapana pe. I bas si guapana pe. E maka, toto enda jadi gegeh man banta i bas ngalaken erbage-bage situasi reh man banta. Senina ras turang, nina ayat 13, "Adi lit sekalak i bas kam ngenanami kiniseran, ertotolah ia man Dibata." Adi lit si ermeriah ukur, rendelah ia muji Dibata. Jadi senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, i bas si guapana pe perlu kita ertoto. Amin gia senina ras turang, adi ngerana kita kerna kiniseran, kiniseran enda dekam la gia sidarami, tapi reh nge man banta. Sisilahken pe ateta, kepeken labo tersilahken. Bage ka pe nina i bas Jakup, paksa meriah ukur pe perlu ertoto. Nah, jadi senina ras turang bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, adi ngerana kita kerna kiniseran, dekam erbage-bage kiniseran enda banci reh man banta. Ya, baik i bas pendahin, i bas kesehatan, ntah masalah i bas jabu, ya, masalah soal kebutuhan pokok, ras si debanna kerina. Tentu i bas si enda secara kita kemanusiaan sidarami me kai jalan keluarna. Sidarami me inganta serpang pulah. Ya. Sidarami me ingan guna penahangi perbebenta. Tapi adi akapndu, la ka kita pentar, la ka kita ngasup, la ka tepat dalanna, la ka tepat inganna. Perbeben enda banci justru erbahanca erberatna ka kita. Ya. Justru erbahanca lit kang kalak semakin terjerumus. Contoh dekam, lit sekalak jelma, lit kal perbebenna. E maka idaramina teman ise kira-kira banci nampati ia. Atena dengan kerinduan, i bas si enda lit inganna nuri-nuri. Ya. Kenca iturikenna banci min dat solusi, banci lit kalak si nampati ia. Tapi senina ras turang, erkiteken la tepat i bas ia ngenduriken persoalan hidupna, justru kai si alamina? Ia merasa semakin bersalah. Ia merasa dihakimi justru. Ia merasa bahwa ia isalahken i bas persoalan enda. E maka ndai atena ndarami ingan guna mpenahangi pusuhna, tapi si terjadi e me kap semakin terpuruk iakapna. Nah, senina ras turang, Jakup enda mpersingeti kita, nina, adi lit kita ngenanami kiniseran, lit kepeken inganta ngadu. Lit inganta teman curhat, lit inganta mindo penampat, lit teman si tuhu-tuhu, ise? Dibata. Dibata inganta ernalem. Jadi senina ras turang bas kekelengen Tuhan Kristus, lebih asa manusia e Dibata banci mereken inganta pulah. Dibata si tuhu-tuhu si banci mereken kemalemen ate man banta. Arah Dibata ngajari dingen mereken kepentaren man banta i bas ngalaken erbage-bage situasi reh man banta. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus. E maka nina ka, adi lit si sakit, dilolah pertua-pertua i bas perpulungen, gelah itotoken pertua-pertua e ia dingen iminakina i bas gelar Tuhan. Ya. Ertina, senina ras turang bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, adi ngerana kita kerna pinakit, dekam erbage-bage situasi, labo hanya kulata ngenca banci ngenda sakit, tapi perukurenta pe banci ka ngenda sakit. Ya, banci kang sakit. E maka si peduaken, enda nuduhkenca maka i bas kita ertoto perlu kal kita saling menopang. Perlu kita sitatang-tatangen. Ya. Adi lit kalak sakit, idilonalah pertua-pertua i bas perpulungen, gelah itotoken pertua-pertua e ia dingen iminakina i bas gelar Tuhan. Jadi senina ras turang bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, memang dekam, adi sakit kita, labo ngenca kulata ngenca lemah. La ngenca kulata si lemah, ukurta pe lemah, pikirenta pe gulut. Ya, banci bene ukurta. Jadi senina ras turang, kita umpamana orang tua, sakit anakta. Uga akapndu panikna kita, uga akapndu latihna siakap. Ya. Gulut kal siakap. E maka i bas si enda senina ras turang pasti bage dingen ndai sidarami me ateta uga jalan keluarna. Senina ras turang, melala ka nge i bas situasi ngalaken pinakit enda pe, lit kang rusur pemahaman si ekstrim. Ya, pemahaman si ekstrim. Ertina lit kang kalak pengakap maka i bas ngalaken persoalan pinakit cukup dibawa dalam doa saja. Ya. Totoken saja, topang saja. Ndai nina Jakup, dilolah pertua-pertua gelah itotoken, gelah iminakina i bas gelar Tuhan. Ya. Menarik i jenda bapa nande senina ras turang bahwa i bas gereja si pemena pe, tapi gereja awal tahun, maka gereja pe punya tanggung jawab, ya, guna menawarkan perawatan bagi orang yang sedang sakit. Ya. Jadi labo kepeken cukup i bas toto saja, tapi ada tindakan yang nyata. Kai harus ibahan kita? Adi lit kalak mindo guna itotoken, kai dage tindakan kita? La cukup, ya, mari sibaba i bas toto saja, tapi ada sesuatu hal yang bisa harusnya kita lakukan. Jadi, senina ras turang, enda arah kai si singetken i bas surat Jakup enda, rusur kal isingetken inti pengajaren Jakup e me kai, kiniteken harus teridah i bas perbahanen. Ya, pertoton e pe harus ka rikut ras perbahanen. Maaf ya, dekam. Bagi ning kami ndai, bas situasi-situasi si mberat, lit kalak merasa bahwa, ya, enda labo perlu itambari, cukup dengan doa saja. Pernah ibaba kami sekalak teman mindo guna itemani ia ku bas sada yayasan guna itu, irawat. Kepeken i bas yayasan ndai ningetkenca adi kami jenda, kami hanya berdoa saja. Ya. Labo lit i jenda ibereken tambar, cukup dengan doa, nyanyian, puasa, ras debanna. Labo lit enda obat-obat medis ibereken i jenda. Jadi senina ras turang, alu enda nuduhkenca maka senina ras turang, doa enda situhuna harus ada tindakan. Ya, pertoton e harus lit idahiken, ora et labora. Atau contoh si deban, bapa nande senina ras turang bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus. Lit ka jabu, ya, sada hal si mehuli, si luar biasa, maka jabu enda tiap wari, tiap berngi erbahan saat teduh. Ya, renungan malam. E maka bas sada berngi, si bapa ngerana man anakna, nina, "Nakku, salah sada topik doata sekalenda, sitotoken bibindu si paksana sakit. Ndai ia ertelepon ras aku, 'Bang, totoken aku, aku sangana sakit. Termasuk pe totoken sitik gelah lit ka dat pertambarku,'" nina. Kepeken bibindu ndai lenga ertambar erkiteken lenga cukup senna. E maka itotoken bibi enda ndai. Dung kenca ertoto, ngerana anak man bapana, anak enda kelas 5 SD denga. Nina si anak enda ngerana, "O bapa, pedah nari kal perlu Dibata si mereken rejeki man bibi ndai. Kam, bapa, lit nge senndu. La kin banci kam gia mereken sen man bibi ndai gelah ia ertambar?" Jadi senina ras turang bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, i jenda sidah bahwa doa enda pe teridah kal guna saling menopang. Doa perlu kal sebab i bas si enda kita sitatang-tatangen. Jadi enda me senina ras turang, si pertama, kai maka perlu kita ertoto? Sebab pertoton enda mpegegehi kita i bas si guapana pe. I bas si guapana pe. Si peduaken arah surat Jakup enda ngajarken, persingeti man kita, pertoton enda perlu kal. Engkai? Sebab i bas pertoton kita banci sitatang-tatangen. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus. Selanjutna, isingetken ka i jenda i bas ayat 15 ras 16, nina ka bagenda, Pertoton si bagi e sibahan alu tek man Tuhan, tentu mpepalem kalak si sakit e. Malem me ia ibahan Tuhan i bas pinakitna e nari, janah ialemi Tuhan me dosana si enggo ibahanna. Pertoton kalak si bujur ergegeh kal. Pertoton kalak si bujur ergegeh kal. Sekaligus jenda jadi tema man banta, bapa nande senina ras turang. Tek kita bahwa lit ulih pertotonta. Tek kita bahwa doa kita punya kuasa. E maka nina, pertoton kalak si bujur ergegeh kal. Jadi senina ras turang, ise kin situhuna kalak bujur enda? Sebab ngaku kita dah kap apai pe kita enda labo lit si serta i lebe Dibata. Ngaku kita, kita enda melala kal kekurangenta. Adi siperdiateken i bas ayat sebelumna, bapa nina nande senina ras turang, isingetken nina belaskenna, "Malem me atendu ibahan Tuhan i bas pinakitndu, janah ialemi Tuhan dosana." Ise kin kalak bujur? Kalak bujur e me kalak si tek dingen ialemi Dibata dosana. Jadi senina ras turang, i bas ertoto perlu kita kiniteken, perlu ka kita kiniteruken ukur i lebe-lebe Dibata. Ngakuken dosa-dosanta i lebe-lebe Dibata. Jadi senina ras turang bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, ingetlah, labo lit sada pe kita serta i lebe Dibata. Tapi kerina kita enda banci ipetunggungken Dibata, erkiteken Dibata enggo ngalemi dosanta. Ingetlah, apai pe kita enda labo ka terligen i lebe-lebe Dibata. La lit si terbuni i bas lebe-lebe Dibata, perbahanenta. Nampati kalak kita, mehuli perbahanenta man sesekalak. Dikune gia la idah kalak, Dibata idahna. Ya. Sisehken penampatta man sesekalak la gia ietehna. Tapi inget, Dibata ngidahsa. E maka rusur kataken, la pernah sia-sia kai si nibantu kita erkiteken Tuhan ngidahsa. Adi si mehuli pe idah Dibata ka. Tek kita si la mehuli pe pasti nge idah Dibata. Jadi senina ras turang bas kekelengen Tuhan Kristus, si la mehuli e pe la lit terligen i lebe Dibata. E maka man kai nge kita munikenca lebe Dibata? Engkai maka mesera siakap usur ndatken ketenangen geluh? Engkai maka ndauh kal siakap rusur kemalemen ate i bas kita nari? Tah perlu kang kita niksiki dirita. La kin lah erkiteken la siakuken dosanta? La kin lah erkiteken la siakuken kelepekenta man Dibata? E maka seruan yang kita serahkan kepada Tuhan megati kal terhalang erkiteken kai? Erkiteken dosanta i lebe Tuhan. Erkiteken kiniganjangen ukurta, la kita nggit ngakuken salah lepakta man Tuhan. E maka senina ras turang, gelah totota ergegeh, nina ndai je harus ada pengalemi dosa. Janah kalak si mindo alu meteruk ukur man Tuhan, ngakuken dosa-dosana man Tuhan, ngakuken kelepakenna man Tuhan, tentu ialemi Dibata dosa-dosana. Adi enggo ialemi Dibata dosana, malem atena. Maka senina turang bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, kita perlu berdamai dengan Tuhan. Tapi ingat, la kepeken cukup berdamai dengan Tuhan saja. Kita juga harus berdamai dengan sesama kita. Berdamai dengan orang lain. Mehuli hubunganta ras Dibata, mehuli hubunganta ras temanta manusia. E maka senina turang dekam enda perlu siperenungken. Dekam megati kal pinakit enda turah, labo situhu erkiteken lit pinakit darat nari atau virus darat nari. Tapi megati kang pinakit enda turah erkiteken lit i je pusuh perukuren si langa erkedungen. Lit elem-elem. Enda erbahanca maka turah rusur jadi akar pahit man banta. Janah akar pahit enda mpeturah pinakit man banta. Jadi senina ras turang, adi labo kapndu serasi sekula ras ukurta kerna elem-elemen, engkai man asuhen? Adi turah kapndu jadi pinakit nge enda man banta, engkai maka enda sibaba-baba? Jadi bapa nande senina ras turang, megati kal kita enda dekam fokus kita nambari daging kulata, fokus kita nambari secara pinakit, secara fisikta, tapi lupa kita lit kepeken besingan si deban si perlu man pekenan. E me bas kai? Bas pusuhta. Maka ula hanya ndarami i ja ingan tambar si mesinteng, i ja kira-kira dokter si banci nambari kita, tapi lupa kita kepeken bas pusuhta pe lit si perlu si man pekenan. Nah, bapa nande senina ras turang bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus. Arah enda muli siingetken maka ergegeh pertoton enda adi tek man Tuhan. Bujur man Tuhan. Jadi senina ras turang, enda me perlu sigelem, ya. Perlu sigelem i bas kegeluhenta, ula kari bas kita pe la yakin kai si totoken kita, kai si pindoken kita. Ya. Mari kita belajar, nina ndai jenda menarik bahwa i bas surat Jakup enda ibahanna contohna Eli. Bayangken, Eli sekalak ras lit 450 nabi-nabi Baal. Ise si begiken Tuhan pertotonna? Ise si rulih pertotonna? Ise ergegeh pertotonna? 450 kalak nabi-nabi enda mindo gelah reh wari udan sebab tupung paksa si perlego negeri Israel. Ertoto, ertoto, ngandung ras debanna kerina, tapi la reh udan. Elia, nina ndai jenda, ertoto ia 3,5 tahun lego kuta ndai. E maka kenca enggo ka ertoto ka ia mulihken, maka enggo ka reh udan. Jadi senina ras turang, kai enda ngatakenca nuduhken man banta, kepeken adi kita ertoto kuncina e me kai? Tutus. Tutus, tutus ertina dengan segenap hati. Ya, dengan segenap hati. Tek kita bahwa i bas kerina pertotonta pasti idengkehken Tuhan. Jadi senina ras turang bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, enda perlu kita yakin. Semua doa pasti didengar oleh Tuhan. Semua doa pasti didengar oleh Tuhan. Tapi tidak semua doa juga dijawab oleh Tuhan. Tapi yakin percaya bahwa semua doa pasti didengar oleh Tuhan. Enda senina ras turang, maka ula min kita erleja-leja i bas kita ertoto man Tuhan. Yakin kita Tuhan pasti akan menjawab dan mendengar doa kita. Jadi doa enda, senina ras turang, inget, labo hanya soal pemindon saja. Tapi bas kita ertoto, kita bergantung sepenuhnya kepada Tuhan. Kita bergantung sepenuhna kerna kai sura-sura Tuhan man banta. E maka adi kam lit kang kalak pernah nungkun, "Pendeta, aku enggo piga-piga kali enda kutotoken, tapi seh asa gundari lenga kuidahken lit seh bagi kai si pemindoken man Tuhan. Enggo tutus aku, tapi lenga kuidahken lit jawaban." Senina ras turang, perlu kang kita erlajar bagi pertoton Tuhan Yesus. Bas sada paksa, Yesus ertoto, "O Bapa, adi banci min, adi banci min, pulahilah i bas kiniseran e nari. Tapi labo peratenku, Bapa, peratenNdulah jadi. Labo peratenku, Bapa, peratenNdulah jadi." Jadi senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, siidah i jenda bahwa ertoto ada penyerahan diri kepada Tuhan. Bas kita ertoto perlu kita yakin bahwa apa pun yang kita terima dari Tuhan, itulah yang terbaik. Labo hanya nari soal ulih kai, ulih pertoton. Labo soal seh bagi ukurta ntah lang, tapi soal penyerahan diri kepada Tuhan, sepenuhnya kepada Tuhan. Tek kita, percaya kita bahwa apa pun yang Tuhan berikan, itulah yang terbaik bagi hidup kita. Maka bapa nande senina ras turang bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, ula min ertoto kita kerna rejeki, la seh bagi rejeki, la seh bagi kai si pindoken kita. Tempa-tempa kita lanai yakin bahwa Tuhan enda lanai engkelengi kita. Bapa nande senina ras turang, Roma 8 ayat 32 nina, "Anakna kal pe la itahanna, tapi iendeskenna man gunanta. Adi anakna pe iberekenna man banta, tentu iberekenna nge kai man banta radu ras anakna enda." Jadi ertina kai enda, bapa nande senina ras turang bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, si mergana pe kapndu Tuhan enggo merekenca man banta. Si mergana kal pe labo itahan Tuhan man banta. Engkai maka kita la yakin kerna kai si ibereken Dibata si terbaik man banta? Jadi, bas minggu enda, bapa nande senina ras turang, mari kita erbagesna ketutusen ateta guna tetap ertoto man Tuhan. Tek kita kai si ijanjiken Tuhan man banta, tek kita bahwa i bas kai pe Tuhan tetap bekerja i bas tengah-tengah kegeluhenta. Tuhan pasti megiken kai jadi totota. Tuhan tahu kapan saatnya untuk memberikan jawaban doa man banta. Si penting man banta, tetaplah tutus kita ertoto man Tuhan, la erngadi-ngadi, enda me jadi tekad man banta. Jadi, senina ras turang, tek kita pertoton kalak si bujur ergegeh kal. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kesempaten si berekenNdu man kami megiken bagin kataNdu. Tek kami, Tuhan, ndengkehken kerina isi pertoton kami. E maka petetap ukur kami. Bereken tetap kepentaren guna ngangkai sura-sura Tuhan man kami. Janah tek kami, peraten Tuhanlah si erdahin i bas tengah-tengah kegeluhen kami. Enda menjadi pergegeh, jadi njemba semangat man kami, i bas kami ndalani kegeluhen kami bagi si ngena ate Tuhan. I bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Bapa nande senina turang, mari tedis kita kerina. Mari radu ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ingan i doni enda, ninta dage sekala-sekala. Aku tek man Dibata Bapa, si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sanga pemerintahen Pontius Pilatus. Nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken. Nusur bas doni kematen, peteluariken enggo keke bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkudun arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si la lalap. Amin. Perpulungen kundul kita. Bapa nande senina ras turang bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, seh ka paksana kita muat bagin ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata jadi palas man banta i bas kita ngendesken persembahen, erpalasken Masmur 125 ayat 1 ras 2 nina, "Kalak si ernalem man Tuhan bali kap ras Deleng Sion, nteguh la megur-ugur dingen la terpiser rasa lalap, bali ras deleng-deleng sekelewet Jerusalem. Bage me pengkeleweti Tuhan bangsaNa genduari nari seh rasa lalap." Tupung sisehken persembahenta man Tuhan ras kita rende. Senina ras turang bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto i bas pertoton persembahenta, bage pe i bas pertoton syafatta. Toto kita. O Bapa kami si ringan i Surga, puji-pujin, pengataken bujur kami, penangkih kami man baNdu Tuhan, I bas belinna keleng ate Tuhan man kami. Erbage-bage situasi si bentasi kami, tapi gejapken kami pengarak-ngarak Tuhan nandangi kegeluhen kami. Itatangndu kami, ipegegehindu kami, i bas kami ndalani kegeluhen kami. Rikut ras kerina si lit i bas kami, enda pe gejapken kami pemere Tuhan si simpar man kami. Erbage-bage ka rejeki, erbage-bage pasu-pasu si ialoken kami, subuk gegeh, kesehaten, rejeki ras si debanna kerina. Bapa kami si ringan i Surga, sebagai tanda pengataken bujur kami, endesken kami ka bagin persembahen kami enda. Pasu-pasu Tuhan, aloken Tuhan persembahen kami enda. Jadilah jadi persembahen si merim, si mehuli, si ngena iakap kami. Pasu-pasu pe gerejaNdu Tuhan, i bas ia mengelola persembahen enda, guna banci idahiken, ipakeken guna dahin-dahin pelayanan pembarken Berita Si Meriah tengah-tengah doni enda. Bapa kami si ni Surga, i bas kesempaten enda pe Tuhan, alu meteruk ukur kami, mindo kal kami ka perkuah ateNdu. Tuhan, ertoto kami, gelah Kam tetap si masu-masu kami kerina. Tuhan tetap ngarak-ngarak kami kerina. PerpulungenNdu runggun Simpang Tuntungen enda. Bage pe kami kerina, i japa pe kami hadir i tengah-tengah ibadah kami i bas paksa enda. Tuhan, Kam si masu-masu kerina perpulungen Tuhan. Berekenlah tetap kejuah-juahen, kesehaten man bana kerina. Arak-arak Tuhan i bas tengah-tengah kegeluhenna. Tuhan tetap si mereken kai si mehuli ku tengah-tengah kegeluhenna. Bapa kami si ringan Surga, pengasupNdulah kami, Tuhan, i bas kami memenuhi kebutuhen kami. Kuah ateNdu, sampatiNdu, pasu-pasu Tuhan kerina pencarin kami, pasu-pasu Tuhanlah kerina usaha-usaha kami. I bas kesempaten enda pe Tuhan, mindo kal kami perkuah ateNdu, Tuhan, Kam si masu-masu kami kerina serayanNdu, i bas kami ndahiken dahin pelayanan, i ja ingan kami tugas, Kam si ngarak-ngarak, Tuhan, masu-masu kerina serayanNdu. Berekenlah tetap semangat, kinirsadan, kejingkaten man kami kerina guna ndahiken dahin enda kerina alu mehuli. Tuhan, pasu-pasu kerina keluarga kami, bahan maka arah kerina jabu-jabu kami pe mendukung, menopang i bas kerina pelayanan si dahiken kami. Tuhan, ertoto kami kerna perpulungen Tuhan si bas paksa gundari lemah ka daging kulana, lemah fisikna erkiteken situasi pinakit. Kuah ateNdu, sampatiNdu Tuhan kerina perpulungen Tuhan. Tek kal kami kerna kuasa Tuhan si banci pepalem ia i bas pinakitna nari. JamahNdu daging kulana, pepalemNdu Tuhan i bas kerina pinakit-pinakitna. Rikut ras kerina ukur kami pe, petetap kami kerina, gelah alu bage Tuhan mbelin kal tetap pengarapen kami, maka Tuhan si mereken kesembuhen, kemalemen man kami kerina. I bas kesempaten enda pe Tuhan, ertoto ka kami nandangi perpulungen Tuhan si enggo muat bagin ka nehken persembahen pengataken bujurna, si enggo muat bagin ka i bas nehken perpuluhenna. Tuhan, masu-masu i bas kerina keriahen ukurna enda. Dingen Tuhan, pasu-pasu persembahenna kerina guna ipakeken i bas dahin-dahin pelayanen tengah-tengah gerejaNdu. Tambah-tambahiNdu gegeh, tambah-tambahiNdu ka pe kesehatenna, pasu-pasu Tuhan ka pe kerina pencarinna. Gelah arah enda pe Tuhan, erngasupna ka ia tetap muat bagin i bas dahin-dahin si mehuli, dahin-dahin pelayanen tengah-tengah gereja Tuhan. Bapa kami si ringan i bas Surga, kerna situasi bangsa negara kami enda pe, mindo kal kami perkuah ateNdu, tetap Kam si ngarak-ngarak, Tuhan si masu-masu. Pemerintahen kami bereken kepentaren, gegeh, kengasupen man bana guna ngaturken negara kami enda alu mehuli. Dingen i bas ia pe ndahiken dahinna kerina alu pusuh ras ukur si bujur ndahikenca. Bapa kami si ni Surga, i bas kesempaten enda Tuhan, alu meteruk ukur kami, ngaku kami, melala kal kelepaken kami. Si erbahanca maka ndele kal rusur ukur kami. Kuah atendu sampatindu kami. Alemi kerina kekurangan kami. Alemilah dosa kami, Tuhan. Petunggungkenlah kami enda jadi anak-anakndu. Dingen pengasup kami guna ndarami dingen ndalanken kai si ngena ate Tuhan i bas tengah-tengah kegeluhen kami. Endam pertoton kami, serahken kami, sertaken kami, i bas gelar Tuhan kami, Yesus Kristus, si enggo ngalemi dosa, dingen enggo jadi Juru Selamat ku bas tengah-tengah kegeluhen kami. Amin. Bapa nande senina ras turang, mari dage tedis kita kerina sisehken perpadanenta man Dibata. Dibata kap inganta ertoto. Inganta nuriken isi pusuh ukurta. Erpadan aku, o Tuhan, ku Kam me kuturiken isi pusuhku, Kam me inganku erpengendes i bas kerina perbeben geluhku. Kalak si setia man Dibata, itegu Dibata kap pusuhna i bas ukurna, ras ndahiken si mehuli. Ateku tetap setia man Tuhan, Tuhan kap penggurunku i bas rukur ras ndalani kegeluhenku. Kalak si tutus ertoto ikuhi Dibata alu gegeh ras kepentaren i bas ndalanken si mehuli man kerina jelma. Ateku tetap nuriken sura-sura pusuhku man Tuhan, gelah ngasup aku jadi pasu-pasu man kerina jelma. Teklah, dingen tetap kam ertoto man Dibata, sebab sialoken kap kai si pindondu man baNa arah pertotonta. Senina ras turang, mari sialoi dingen ras kita rende. Mari radu ras kita ertoto bagi pertoton si niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si di Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi di Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami bas dur si lat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Senina ras turang, geluhkenlah geluhndu i bas pertoton. Dibata ndengkehken pertotonndu, janah guna jadi gegehndu, aloken pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mereken perkuah ate, si enggo nenahken kam ku bas kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta megegeh dingen paguh, Ia si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Ras kita ertoto, ertoto kita. Jahwe Tuhan, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, i ja enggo terlaksana alu mehuli i bas kebaktin perminggun kami i bas wari si sendah. I ja enggo sehken pendita kami kataNdu meherga man kami kerina si pulung i jenda, Tuhan. KepkepNdu usur keluargana, keluarga Pendeta Philip Meliala ras Nora ras anak. Kam usur si njagai ras si ngelindungi bas kegeluhenna, bage ka pe rikut ras pendahinna, bage ka pe rikut ras keluargana. Bage ka pe ertoto kami kerna liturgi kami, Pertua Sinuraya pe Tuhan, kepkepNdu usur bas isi jabuna, rikut ras anak, bage ka pe rikut ras Nora, bage ka pe kami kerina perpulungen i Runggun Simpang Tuntungen enda, kepkepNdu usur kami bas keluarga kami masing-masing, rikut ras pendahin kami kerina Bapa. Bage ka pe nari sirang mulih ka kami bas rumahNdu si badia enda, taruhkenNdu ka kami ku ingan kami alu la lit kai pe abat-abatna. Bujur Bapa, iendesken kami toto kami enda, i bas gelar AnakNdu Jesus Tuhan kami. Amin. Ya, kami i bas gelar Runggun GBKP Simpang Tuntungen Klasis Pancur Batu, kami kerina serayan Tuhan, pendita, pertua, diaken, emeritus, ras perpulungen kerina. Sekali nari kataken kami, selamat wari Minggu, mejuah-juah kita kerina, salam sehat. Bujur.